Tere õhtust, head televaatajad, tere õhtust, Keiti ja Marek. Alustame Tallinna uudistega ja räägime ikka päevakajalistel teemadel. Räägime lastest ja räägime ukrainlastest. Püsige kanalil ja kohe alustame. Tallinnasse on jõudnud sadu Ukrainast põgenenud perekondi, peamiselt naised lastega, kes peavad siin tõenäoliselt pikemalt oma elu sisse seadma. Kuigi inimesed soovivad võimalikult ruttu oma kodumaale tagasi pöörduda, on nad siiski olukorras, kus peab mõtlema, kuidas lapsed oma haridusteed jätkata saavad. Ettevalmistuseks rajab Tallinna linn Ukraina lastele oma projektikooli. Inga ühes 8-aastase tütrega tulid Ukrainast Mistofakist. Inga ema elab Tallinnas ja tema juures nad elavadki. На даний момент планів на майбутнє в мене ніяких немає. Я сподіваюся, що в Україні все буде добре і ми повернемося в свою країну. Я дуже сподіваюся на те, що це як швидше закінчиться, тому що це дуже страшно. Бачите, коли твоя столиця, твій рідний Київ перетворюється просто на руїни, це дуже страшно. Коліле Інга вель мінуд ei ole. Зараз ні, в Україні зараз канікули. І зараз школи поки немає, і я не знаю, як буде в майбутньому. Я сподіваюся на те, що моя дитина повернеться в Україну і буде навчатися в своєму класі з дітками, до яких вона звикла. Kui sõda peaks pikaks venima, loodab Inga, et siia rajatakse Ukraina kool. Praegu selleks veel märke ei ole. Kui see sõda kestab pikemalt, siis suvel ja nüüd ka praegult alustatakse siis kindlasti neile keeleõpet. Ja pärast seda siis sügisel, kui see probleem jätkub või seda jätkub ja see jätkub, siis nad on juba suvel saanud keele ettevalmistada, siis nad pannakse neile sobivastesse koolidesse. Tallinn pakub koolipäeva teenust, kus on mõned tunnid, mis ei nõua õpiteadmisi. Ma arvan, et oleks õigem luua niimetud projekti kooli, et lastele mitte tekitada uut stressi, kui nad ei suuda õppida praegu mitte emakeeles, kui nendel on praegu raske psühholoogiline seis, siis pigem me peame mõtlema selle peale, et see oleks nende jaoks turvaline ja hea keskkond, kus nad saavad siis harjuda uue olukorraga, tasapisi saada teadmisi, õppida keelt, ja siis olla valmis 1. septembris minna ka kooli. Hetkel on Eestisse jõudnud 1900 Ukraina kodanikku, kellest 500 on lapsed. Vene teater Tallinnas avaldab toetust Ukrainale. Neil päevil tegeletakse aktiivselt heategevusega ja aidatakse Ukraina sõjas kannatajaid. Erinevate korjanduste ja abisaadetiste kõrval on plaanis korraldada ka heategevuskontserte ja etendusi sõjapõgenike lastele. Vene teatris seistakse hea erinevate kultuuride ühendamise ja rahumeelse koostoimimise eest. Ukraina sõja esimestest päevadest alates on teatris tegeldud heategevuskampaaniate ja heategevuskontsertide ning etenduste ettevalmistamisega. Häda Ukrainas on suur. Liht inimesed alati, kui on mingi sõjaline konflikt, siis nad väga kannatavad. Ja meie teatris on samamoodi aru saadud sellest, et tuleb toetada, kes siis toob asju, kes kannab raha üle ja täna siis me tõimegi selle, mis oli siia kogunenud meie teatrisse korjandusega, tõime siia kohale. Ja ma arvan, et selline nagu tegevus jätkub ka edaspidi. Küll me mõtleme, et hea tegevus kontserdi peale, siis võib-olla sõjapõgenike lastele ja siis kindlasti mõtleme ja arutame praegu, kuidas me saame tänada ka neid vabatahtlikke, kes aitasid meid punases ristis. Vene teatris töötab palju ka ukrainlasi, kes sõjakoldes elavate sugulaste ja sõpradega igapäevaselt suhtlevad. Kui ta oma poolteise aastase lapsega 6-9 korda jookseb päevas pommivarjutusse, siis ta ütleb mulle, et tead, see on nagu paralleelne maailm. Nii räägib näitleja Anna Sergejeva oma Kiievis elavas sõbrannast, kes samuti näitleja. Anna ise on lõpetanud teatrikooli just Kiievis. Kõik mu sõbrad ja kolleegid ja õppejõud ülikoolist on seal ja ma olen väga suures mures nende pärast. Et ma kutsun alati, et nagu tulge minu külla, mul on väike korter, aga no nii kui nii tulge palun, aga nad ei nõustu, nad ei taha jätta oma Ukrainat. Kuniks Ukraina sõjaõudused jätkuvad, on jätkuvalt vajadus ka abi järele. Vähim, mida teater suudab anda, on heategevusetendused ja kontsertid.
No me ikka loodame ja usume, et kultuur on see, mis ühendab inimesi, mis annab nendele jõudu. Ja tänu kultuurile ja teatrile me saame edasi liikuda. Eesti toiduaine tööstus on mures, sest kohaliku kauba osakaal poodides aina väheneb. Äsja avatud poeketis Lidl on Eesti tooteid kõigest 1%. Ka teistes suuremates kauplusekettides on Eesti kaup langustrendis. Kauplused kinnitavad aga ühest suust, et tegelevad kohalike toodete osakaalu suurendamisega. Sel nädalal avati üle Eesti Lidli kauplused, mis on tekitanud nii elevust kui ka tõstatanud küsimuse, kas välismaised poeketid söövad Eesti toidu välja. Eesti toiduainete liidu sõnul on probleem muret tekitav, sest kohalik toit jääb alati kallimaks kui suurte välisriikide toodang. Me ei suuda iialgi konkureerida suurte tööstusriikidega nagu Poola, nagu Saksamaa, Leedu, mis on meist ka ju kordi kõrgem Läti. Seda enam me peaksime väärtustama oma väikese riigi prioriteete ja üks nendest on kindlasti toiduaine tööstus. Kodumaist toodangut on värskelt avatud Lidlites kõigest 1% kogu valikust. Poeketi sõnul tulevikus see osakaal suureneb, läbirääkimised alles käivad. Juustuvõid ja muid piimatooteid on siin palju erinevaid. Mina näen päris paljusid, kui mitte kõiki brände esimest korda. Kuigi need pakendid siin Lidli piimaleitil võivad olla tundmatu piilose brändi poolt, siis tegelikult on see Lidli oma bränd ja see piim 2,5% on tõepoolest Eestis toodetud. Lidli ärimudel ongi üles ehitatud sellele põhimõttele, et meil on oma brändi tooted, mis on toodetud erinevates Euroopa riikides. Et suur osakaal ongi nendel rahvusvahelistel toodetel. Rimides on kohaliku ja välismaise toidu osakaal täpselt pooleks. Meil on hetkel pool, täpselt pool on eestimaine ja pool on välismaine ja erinevates kategooriates on siis osakaal hästi erinev, et kui me mõtleme näiteks piimatooted, siis siin ulatus üle 95%, kõik nii-öelda lihad, värsked tooted, need on kõik väga-väga kõrge nii-öelda kodumaise osakaaluga ja me teeme selle nimel väga palju tööd. Lõppude lõpuks on igal ettevõttel võimalik oma ärimudeli järgi töötada, kuid tarbijad peavad arvestama, et Eesti toidutööstus jääb ellu läbi selle, et nad saavad toota ja müüa ja ka meie neid tooteid otsime ja teadlikult ostame. Kas teie teate, kus elas ja töötas kõige rohkem meie kuulus kirjanik Eduard Vilde? Selle teadasaamiseks külastage sel pühapäeval Vilde muuseumit, sest üle pika aja on Tallinna muuseumites iga kuu tasuta muuseumi pühapäev. Iga kuu esimesel pühapäeval on teil võimalus külastada Tallinna linnamuuseumit ja seda täiesti tasuta. Täna tutvustame teile Kikendi kökki siin südalinnas ja Kadriorus olevat Vilde muuseumit. Aga enne veel, kui saame teada, millist rolli mängisid loomad Tallinna linna ajaloos, vaatame, milline loom ma ise olen. Tuleb välja, et kaelu siire. Aga mida tegid lehm, lutikas ja siga Tallinna linna ajaloos, võt sellest räägibki Peeter. Ja siin me näitame, kuidas loomad inimesega koos sajandite vältel on elanud, kuidas neid loomi on igapäeva elus kasutatud. Ja loomulikult me räägime ka sellest, et loomad ja lõpetasid oma elu inimese heaks ja mida siis loomast peale liha ja naha veel sai. Ja loomulikult saab siin kokku panna ka vanasõnu, mis on siis seotud loomadega. Nagu näiteks igal oinal oma mihklipäev. Ja siit suundume edasi juba Neitsitorni. Siin saab ka vaadata ringi. Vaadata päris lähedalt neid originaalesemeid. Meil on näiteks Karl Pullman seniori töötõendid siin, prillid, tema siis maalimistarbed. Ja selline osa nende tornide loost, mis on enamasti tundmatu inimestele. Miks peaks just sel pühapäeval muuseumi külastama, saame teada siit Vilde muuseumist. Vilde muuseumis on eriti hea põhjus just pühapäeval näha kahte uut näitust. Täna Eduard Vilde sünnipäeval avame uue püsinäituse, mida saab siis tulla avastama. Ja Kastelaanimaja galeriis avasime just väga ilusa näituse, Tatjana Jakovleva näituse, kus on siis nii ehteid kui sellist looduslikku taimestikku näha. See on tõesti väga kaunis näitus, mida ma soovitan vaatama tulla. Tallinna linnamuuseumil on 7 filiaali, linnaelu, kindlustus, foto, Tallinna Vene muuseum, Kalamaja, Miia Milla lastemuuseum ja Peeter Esimese maja muuseum.
Täna on ka see päev, kus kõik orhideehuvilised on juba botaanikaajas imetlemas selle aasta tippsündmust. Kaua oodatud orhidee näitus ületab lillerohkuse ja põnevate lugudega. Järjepidevalt on botaanikaajas orhidee näitusi korraldatud juba eelmise sajandi lõpus saati. Palju austajaid leidnud taime liike on maailmas üle 18 000, sinna juurde veel inimese aretustööna sündinud hübriidid. Näitused leidsime uudistamas ka orhideehuvilised Leila ja Leana, kes vägagi huvitavaid fakte teada said. Kuna mina olen üks maguse fänn ja kogu kasutan vaniljet. Ja tuli välja, et vanilje on tegelikult ka üks orhideeline. Ja need just juured ongi tema see, kus me saame need vaniljeseemned kaunad, mida me kasutame kondiitritööstuses. Ja muidugi rääkimata sellest, et need õied on juba sellist, mis annavad tõelist fantaasiat kõigile, kes tahaks midagi vormida, just et kondiitritööstuseks ole. Ja õisi järgi teha, et see on fantastiliselt. Mina teen neid suhkrumassist ja lillepastast teen neid õisi ja minu arust fantastiline, et vaadata, kuidas looduses nad on ja kuidas sa teed sellest käsitööliselt, et väga tore. Orhideede õied on väga detailsed ja värvikad ning nagu looduses ikka, on igal elemendil oma koht ja tekkepõhjus. Üks sellistest põneva looga sortidest on Veenuse king, mis oma eripäraga tolmendajaid lõksu püüab. Kui nüüd tuleb väike putukas, kes tahab seda õit tolmeldada, siis siin õie keskel on see kollane plaadikene, kollase täpiga plaadikene. Ja putukas maandub selle plaadikese peale, mis on väga-väga libe ja kukub siia potsti, siia ka, sussi sisse. Aga sussi seest välja ta samamoodi nii lihtsalt ei saa. Kui ta läheb seda ilusalt karvad riipupidi edasi, jõuab ta ilusasti kõigepealt emakasuudmeni ja siis tolmukateni. Trügib tolmukatest mööda, saab tolmuga kokku ja läheb järgmisse õide, kukub uuesti sussi sisse ja on sunnitud niimoodi järjekindlalt seda õid tolmeldama. Imelisi lilli saab oma silmaga Tallinna botaanika ja kasvuhoonetesse vaatama minna 13. märtsini iga päev kell 11.4. Nagu nägite, on Tallinna botaanik aias kosutav oma nädalavahetust veeta, nii et seadke sammud orhideenäitusele. Nüüd aga TV3 stuudiosse ja seal on ootamas juba teised teemad.